Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indah khusus salam kon dulun-dulunan tano amaliwanag asenang akormat ko pengampung. Na umaga iranon kasama-sama niyo mababaya mangilay sa katero amranaw. Di ketimbang ugaos suka panaduka untol. Nadi maranok kawasa suka pangalim babaan. Niya mamasak koron kalumiyang kaksaranaw suwasiya tanagupandu. Nabo din di pamuluak si saduratan ni galag. Alim pangani ungangan. Nauman makilang-kilang namiraon sa magalin namumbus sa makaturat. Aya mata ang benar na mawatang kuguni suki asalino masa sa kapapantaganaya. Kaya minanauron na tumialaban sutaw kukap silang kapuig mimbabalay sunga namit kaparsok kariit namit kurugan sudengki nami akala supunto pati utupano pirak sudikang giginawae. Balik bano kada to sukay isa bangsa. Aya mata ang benar na amay buka idansal na aya bu tau saranaw na sumalait paninindag. Na imbalingan tano so asal sa muna pamumulan saranaw so anda nga kaplulot nasa padan sa iranon sumuna katunganaya. Nakuta panarigan sukay isa bangsa na kalilanga di mada sumakalulumaywa na sonora di marendan sumakapapagaria. Ingagku ang Mindanao adar pa o mga tao malaon su agama hagusot tindag ko tiariti bakumpas muna mimbilang tao inator ako kuman o anda nga madirisan sumanga palawang ka gusto balintag ikatimbang at tamok ada ayat yan taman so saganseng wangin agusuran tiyos sina ikangan aalaga ada bilangan niya igira pikiran ko adi ko kapsunuran sansara sutauro narantang sutay. Niya daun suranon gusto gagaw sa lulot. Suminap sukap di gusto kakalimuay. Amay kumalaya dun mapaprumbat ano. Ano ko no bangunan na duwa niyan swingat. Sadin sa kapdiron o diroyo sa bangsa na manaros ang mamantag ada sang kaanihan. Na tanan-tanong mamikir akam balingan numasa amat tataayon tano kandudun sumenang tano. Era nun piparasan naranaw pipandaraan nadi kabadin nagagaban kandara kampang kairan ay kumat alimpangan alala galalagdan kaibarat o saturan asyurungan sa tandan nasulang walangkaan at tanan kaya tungguan kaapya sutarosa na di kaparulokisan kakagaganda walian sa di kapos alawa na imbalingan saranaw suka penggiginawae na mamper sa pagilidan suka nayo o bangsa. Naman tanuwas sabangan aalungan si Mauray na masyendungan udan so panunutong ariawat. Ay manakanda to na ibarato kakapal apulayagan sa akal na kalakalat sugda na panalungon sugagaw na ulinan sukawaraw. Napagabakan sugani na tardasun su iman. Katito panupirak so kay isaw bangsa
nalikban no pilata, sumuna kang giginawa Nautanto ka Muslim, nauba ka kimabimban, kuramba yung akakal, kadikaw bukitan to. Nauba ka kimabiray, kugado nga dilalayon, kadibutan to kinunggay na mag-aambok kumalas. Inaw mga lumbay, na pananadami niyo so awalos sa manutaw. Kaandaw mapangingiroy so imanta kutadaman kamarga tutulanon. Sa udikano panamar alang wa kalumbayan sa kipanang gulo niyo ko agama miatindus na baniyo din kanudi kasi din kipasod akapakam bukod tano sa okit akautantang sa igdaya dunia naroromampay sa akhirat. Surano nasisadun napakapupurungin ka. Idakatsan ko pikir at tanang kano din uray na tanang kano bulawan.